Itang school year amang rugi ti panakipatungpal ti 3-term system kadagiti para publiko a pagadalan kas baro a paglintegan iti panagadal dagiti ubing. Mamati ti Department of Education Cordillera nga epektibo daytoy awagas para kadagiti learner. Iti daytoy a sistema masurot ti umno a curriculum standards kaputa saan ang nalaka madisturbo ti klase dagiti estudyante kabayatan ti school year. Embes nga upat a grading examinations ti mapasamak, mabingay daytoy iti talo a grading period iti uneg ti 2 gasot ket maysa nga school days. Term 1 ket mangrugi inton Hunyo agingga Setyembre, term 2 iti Setyembre agingga Disyembre, ken term 3 inton Enero agingga 2027. Mas maganda kasi lalo na yung instructional block na inilaan para sa teaching learning process na kung saan hindi pwedeng disturbuhin ang mga guro at mga mag-aaral during the instructional block. Hindi short change ang mga bata kasi kung ano yung pinag-aaralan ng bata isa-isang sa 4-term calendar, lahat din ay makukuha ng ating mga mag-aaral sa 3-term calendar.